Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer Srid akkenni seg Tizi Wezzu, ara d-yawin ass-agi akken teẓram, ɣef, ad d-yawi kra n yisallen. Akken diɣen ad d-nawi ɣef temlilit uzekka, temlilit n wass n lexmis, ara d-yilin gar terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akked tin n l'USMA. Teẓram belli yiwet n temlilit capitale, yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren, ladɣa ma yeffeɣ-d résultat-ines lɛali n la JSK, bac ad tkemmel deg ubrid-is, imahat ya teṭṭef amkan wis sin, ya ad tili, ya ad tawi championnat, ma yella dans les meilleures hypothèses, bien sûr, axaṭer quand même l'USMA tesɛa une avance ɣef la JSK, mačči d kra, ur yezmir ara yiwen ad t-yenker, ur ilaq ara ad nettargut mliḥ. Voilà, ihi, nniɣ-as kan ma tebɣam ad nebdut ɣef kra n yisallen, dɣa ɣef la JSK, ad d-nini kan belli azekka le match ad yili télévisé, ad iɛeddi di TV4, i t-id-tenna ssrabes taywant la JSK. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 10:30 neɣ 10 d uzgen n yiḍ, ara d-tili temlilit-agi, n unnar umenzu n novembre, tamdint n Tizi Wezzu, anda timlilit-agi, ihi, ad d-tili en direct sur TV4. Ayen d-ilaq kan ad teẓrem diɣenni belli akeččum ɣer unnar umenzu n novembre ad yili baṭel, baṭel, mačči d lbaṭel akken i t-id-neqqar acḥal d abrid, donc, wakini ilaq ad teẓrem diɣenni. D acu ilaq ad teẓrem diɣenni? Ad teẓrem belli l'arbitre d waki tettwalim di tteswira-yakini, qqaren-as Ben Braham, ad t-ɛiwnen sin les internationaux, netta c'est un international, arbitre international, ad t-ɛiwnen sin les internationaux, donc les arbitres internationaux, Chiali, neɣ Chiali, ur ẓriɣ ara, akked Zerhouni. Ma d l'arbitre wis rebɛa, qqaren-as Ɛellu. Neḍmeɛ kan ad xedmen lxedma tazedgant, anda ur d-yettili ara, ur d-yettabaɛ ara yir awal, ladɣa akken teẓram les arbitres ɣur-neɣ, ya d penalty qui n'existe pas, imaginaire i tt-siflin, ya une faute imaginaire pour sanctionner, pour exclure, aṭas n leḥwayeǧ i iɣelṭen di tiswiɛin diɣenni ad yili un but, des buts, ttawin-d les buts, tiswiɛin en hors-jeu, ad t-yeǧǧ ad d-yawi but. Ihi, aṭas n leḥwayeǧ neḍmeɛ ur ttilint ara. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi, ad d-nawi fell-as. Ad ɣ-d-tinim d acu i tettwalim l'arbitrage. Tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, akken ad d-tekkim di tedwilt-agi. D acu kan, nettkemmil tura deg yisallen. Isallen ad nuɣal ɣer dakini, ɣer temɛict dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer temdint n Tizi Wezzu uqbel ad d-nebdu kra iɛekkiren i d-yeḍran sya u sya. Donc, tamdint n Tizi Wezzu, aql-aɣ d tameddit, iṭij yebda yetteffeɣ iberdan n tlemmast n temdint, yettali ɣer tɣaltin, akken tettwalim, tamdint n Tizi Wezzu tecbeḥ, imi ara tettwalim akkagi, tewzen, usawen n Rǧawna, d taddart n Rǧawna, amkan-inna akk d azemmur, d azemmur, sɛan At Rǧawna, sɛan azemmur, mačči d kra, ad t-isdum Rebbi, ncallah, ad sen-id-yettawi lxir d lbaraka mkul aseggas. Ihi, akken tettwalim ihi Tizi Wezzu, ad nɛeddit ɣer yisallen n Tizi Wezzu d wayen i s-id-yezzin. Imahat amezwaru d yiwen l'accident i d-yeḍran daxel texxamt n yiwet n teqcicin izedɣen i la cité universitaire di Tamda yiwet, qqaren-as akka, la cité universitaire-nni, qqaren-as Tamda une. Donc, ssewwayent imensi neɣ amek, teṭṭerḍeq tqerɛunt n lgaz, u tekker tmes, iḥudd Rebbi, ulac les blessés, ffɣent imi walant, mahat imi walant times tekker di tqerɛunt-ina, ffɣent, umbeɛd teṭṭerḍeq tqerɛunt n lgaz, twalam d acu i d-yewwin, wellah kan, i selkent, lḥemdullah, iḥudd Rebbi, selkent, voilà, wakini i d lexbar amezwaru. Lexbar wis sin, imahat, akka tettwalim d akini, les baleines, les baleines, neɣ les baleines, neɣ les cachalots, i sen-qqaren, c'est pas de grandes baleines, baleines akk. Donc, i d-yerran ɣer yiwet la plage di Tigzirt, wwḍent-d am dinna, mmutent, neɣ imahat mmutent i lebḥer, ḍeggren-tent-id waman ɣer rrif n lebḥer, ɣer la plage, akken tettwalim, ayakini mebla ccek, mbeɛd, ɛla ḥsab akken d-nesla i yiwet n temḍebbart ixeddmen di l'environnement, tenna-d belli ad yili unadi neɣ une enquête ɣef wayagi, d acu d ssebba imi mmutent les baleines-akini, amek i d-ssawḍent ɣer dakini. Donc, voilà, daki diɣen d yiwen n uɣbel ɣef wayen i d-yeḍran ass-akini, gar les informations principales n wass-akini. Dagini, akken tettwalim, la grève, la grève d aḥbas-a ɣef lxedma di l'agence l'ANEM, l'ANEM, akka teẓram, d nettat i d-yettafen imekwan n lxedma, ɣer ɣur-s i d-ttruḥun wid yessexdamen bac ad qellben lxedma, sɛan fonds documentaire ɣef i d-yettqelliben lxedma. Ihi l'ANEM sɛan iɣeblan, d ayen i ten-yeǧǧan xedmen akka la grève-agi, akka tettwalim. La grève nniḍen i yellan imahat, d la grève n tkebbanit l'ENIEM, akka tettwalim di ttṣawra-agi, yewwi-tent-id di internet, ladɣa ṛṛadyu n Tizi Wezzu i tent-id-ipartajin, donc bac ad slen yimdanen, ṛṛadyu n Tizi Wezzu ixeddmen s tirebbuyaɛ-ines, ineɣmasen, les journalistes xeddmen un très bon travail sur le terrain, ad ten-iɛin Rebbi. Ihi, akka tettwalim, d akini, taneɣmast-nni testeqsay l'ENIEM, kecmen deg ddurt tis snat uḥebbus ɣef lxedma, anda ṭṭalaben bac akkenni ad sen-rnun di salaire-nsen, imi kullec yerna, kullec, ayakini, ihi, i d ssebba, d waki i d ssebba, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i yettqelliben bac ad beddlen di tkebbanit-akini l'ENIEM, tkebbanit l'ENIEM, akka teẓram, d takebbanit n Baylek. Voilà. Ihi, dakini, imahat bɣiɣ ad d-nawi awal, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nawi awal ɣef gaspillage-agi iḍerrun, ladɣa aɣrum, akka tettwalim, ttaɣen-d aɣrum yimdanen ur t-ttetten, ttɣiman kan akken d tibagiḍin, xeẓret leɛǧaba, tibagiḍin, lmeɛna-s ur qerrben ara akk ar lxebz-agi. Ayakini, bien sûr, imi yella, il est soutenu, ɛla kulli ḥal, le soutien n ddewla i widat, i uɣrum d ayen lɛali, bac akkenni llan wid ssawḍen juste bac ad ččen tabagiṭ, c'est le minimum vital dagi tmurt-nneɣ, 1000 franc i teswa tbagiṭ. Donc, meɛna llan wiyiḍ, au lieu ad d-yaɣ snat tbagiḍin, ad d-yaɣ rebɛa, xemsa, umbeɛd ad tent-iḍegger akkagi deg ubrid, ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Akka dagi tettwalim diɣen aṭas, ama d lgazuz, ama aṭas ubedder, aṭas n leḥwayeǧ, les commerces-nni diɣen, neɣ les grossistes, ad sseɣlayen, ad sseɣlayen. Umbeɛd ur yettnuz ara, arma yeqdem ad t-ḍeggren akkagi, c'est malheureux, amer d lebɣi, ayakini ur d-yettili ara. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-uqmeɣ, d akken ad d-nesmekti kan ilemẓi-akini, ad t-yerḥem Rebbi, taddart n Mzeggen, donc, isem-is Ɛli Marina, tesɛa, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut di yiwen n l'accident, yiwen n ubaxix deg ubrid, tɛezza-t la JSK, imi teẓram, iqeddec s waṭas comme secouriste di terbaɛt n la JSK, mi ara yili lmatch dagi, deg unnar umenzu n novembre, yettekki parmi les secouristes, toujours yettazzal, ixeddem, iqeddec. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi, c'est malheureux, un accident de la route, les accidents de la route, aṭas i yettawin, ddurt-agi kan, azal n, neɣ deg yebda Remḍan, 46 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi deg ibaxixen n yiberdan di tmurt n Lezzayer. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, yewwḍen leɛfu Rebbi dans un accident de circulation, u ad d-yefk ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, donc, dagi mbeɛd ad nuɣal, ad nuɣal ɣur-s. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagini deg Tizi Wezzu, srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tinim, u ad d-nini ɣef terbaɛt la JSK ara ileɛben azekka contre l'USMA, ad teẓram d yiwet temlilit ara iṣeɛben, ara iɛren. D acu nettmenni? Nettmenni ad terbeḥ la JSK, aṭas n wid i yebɣan ad terbeḥ avec un score large, un score 4, 5 à 0, xas il faut pas rêver, mais on ne sait jamais. Nettmenni un score large bac akken ad d-tbin la JSK d nettat i d champion, mačči d nettat i d champion, xas tɛedda mbeɛd l'USMA champion, mais un score large contre un virtuel champion, c'est am ticki tekkseḍ-as lqima i champion-nni ara win, la JSK ad tawi, voilà, ad tawi le bénéfice, le score large-nni, s winna ad d-tbeggen belli ǧehden ṣṣḥab la JSK, d tarbaɛt d'avenir. Ad d-nini kan, ihi, akeččum azekka baṭel, ɣer unnar umenzu n novembre, ad nerzu, ncallah, ad wen-d-nawi ttṣawer, un maximum de choses, akken nulef nxeddem. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. En attendant, ad wen-d-sɛeddiɣ ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu, akkagi srid, asawaḍ ɣur-wen. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-akini ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-akini 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Akka ttwaliɣ waqila iɣleb-iken Remḍan, wiyaḍ nekkini, neqqim, tɛeggzem ad tessiwlem, tɛeggzem ad d-tekkim, ttwaliɣ, bon, il y a des visiteurs yellan yid-neɣ, mais ur zmireɣ ara ad qqimeɣ weḥd-i akkagi. Donc, ad wen-iniɣ kan, ad d-nemlil win nniḍen, ma yebɣa Rebbi, azekka, pendant neɣ après le match, ad nwali, je vais m'organiser, ad waliɣ ma ḥeḍreɣ le match neɣ ala, ur ẓriɣ ara. Donc, tanemmirt-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ad ken-jemleɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.